بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد. Вай селхана долийна 57-гӀа суннат дара вай дуьйцуш. Иза мозцийний дарба леладарх лаьцна. ТӀаккха элчано хьахийна, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис дара. ХӀо тема юкъахьа цо коьрта далийна хьадис ду иза, вайна яздинчо. Цхьа стаг веанера цуьнан тӀе. Пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан тӀе а веана, цо хаьттира цуьнга. Шен ваша вара иштта гайлош аьлла. Гайлош дерг лууш хилларг цунах, цуьнан чохь лазар хилла боху цуьнан. ТӀаккха кийрахь шен цатам болуш хилла иза, элчано цуьнга моз мала элира боху боху. ТӀаккха цкъа, шозза, кхузза веана иза, ша иштта и болх бан ма бира аьлла. Юха пайхамар, Ӏалайхиссалам, моз мала цуьнга олуш, моз мала цуьнга олуш, диозлагӀа цуьнга и моз мала аьлла омра дина цо. АллахӀ Дела ша аьлла долу дашехь бакълийна, Къуръан тӀехь цу чохь дарба хилар хьахадарца и аят вай далийра. Хьан вешин гай харц ле аьлла. Моз мала де цуьнан аьлла. ТӀаккха цо и моз малийча, цуьнан гӀоле хилира боху. ТӀаккха цхьаболчарна и бусулба динехь боцуш болу кхиболу цхьацца керста наха, хӀара хьадис дац, Ӏабдулла, оцуьнций а бусулба дин Ӏоттаре гӀиртина уьш. Ва элчано муха олу дуьхьал, чохь лазар долуш волу стаге дуьхьал, кхин чохь лазар дийр долуш долу моз мала муха олу бохуша, иштта цхьа Ӏиттарш гӀиртина бу, и цхьацца востоковедаш бу, тӀаккха килсанаш чохь хуьлуш болу молланаш буй, оцара хьехийна и дуккха. Дакъазабевлла бу уьш дуьхьал, дин чохь ца хиларца уггар хьалха. ТӀаккха оцу мозо цигахь цуьнан дарба а дина, оцу стагана гӀоле а хилла цуьнан. Дела ша аьлла долу дашехь бакълийна, элчий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ша аьлла долу дашехь бакълийна, оцу стагана гӀоле хилла хиларций, тӀаккха тӀаьхьа Ӏилманчаш буй, и лоьрал кегош болу Ӏилманчаш, оцара дуьхьал, оцу моз тӀехь бина болу белхаций, цуьнах хьабуьйлуш болу пайданаш, кхидерг цхьа научный исследованеш дукха йина оцу моз тӀехь. Тахана лоьраш бу дуккха дуьхьал, Ӏарбой беш, Ӏарбой боцуш, оцу мозций лечение лелош. ТӀаккха именно чохь лазар дуй, Алла, дукха нахана и лазар шайна долуш болу нах хьагулбина. ТӀаккха и лазар долуш дикка хан йолуш болу нах тӀехь уьш хьагулбина, царна тӀехь цара и проверка еш хиллехь, цхьа шайн опыт еш хиллехь, испытание еш хиллехь, я не знаю, цхьа белхаш бина аса лоьраш оцу тӀехь. Царна карийна гу ду хӀинца и чохь лазар кхетара, оцу гай чохьа и цхьа микробаш, тӀаккха цхьа и цамгар вызывать деш цхьа хӀумаш хуьлу боху баккхина, со лор ца хиларе терра суна уьш билгал дийца а ца хаьа. Делахь церан хьокъехь цара дина долу къамел кхидерг, хеззаг, дешнаг хьадийча, и чохь йолу и цамгар дӀайоккхуш болх чӀогӀа бо боху оцу мозо. ТӀаккха и гӀелдеш дуй, и лазар гӀелдеш. Цундела и Ӏиттарш ягӀиртина болчу нахана дуьхьал дуккха дебаташ йина, къийса а къийсина, царна дуьхьал дуьхьал и рудудаш олу-кх, царна дуьхьал язйина Ӏеламнаха, тӀаккха оцу Ӏилманчаша, цара язйина дуккха белхаш бу. И вопрос, в общем, исчерпать дина дӀадаьлла ду-кх иза. ТӀаккха цуьнах дарба хиларехь цхьа а шеко яц, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ма-аллара: «فيه شفاء للناس», аьлла-кх Дала. Оцу маза чохь нахана дарба ду аьлла. ТӀаккха дарба массо а цамгар чулоцуш дарба дац иза. Делахь цхьайолу цамгаршна шен-шен оцу мозех вуно чӀогӀа долуш дарба ду. И дарба муьлхачу цамгаршна и моз лелош ду, дуккха дийца а дийцина, тӀаккха аса тӀехь бина белхашкахьа, цара язйина жайнашкахь язйина а ду и хӀумаш, хӀу цамгарш ю яц, уьш ма йийца а дукха ю, уьш дагахь лаьттар яц цхьа, тӀера еша а йоьш ца йийча. Царах разные язваш юй, желудок чохь хуьлуш йолу язва, тӀаккха двенадцатиперстный кишка чохь хуьлуш ерг, кишечник чохь хуьлуш ерг, даже оцу мозций дуьйхьна, толстый кишка юй, оцун чохь йолуш йолу язнашна, клизманций и моз оцу кийра а догӀуьйтуш, цуьнций и чохь йолу, оцу кишечник чохь йолу язнаш цо сиха дӀаерзийна дукха меттигаш бу боху цара. Цул совнаха интересно кхин хӀума хӀун ду аьлча, дӀо Второй мировой тӀом болчу хенахь дуй, хӀара дегӀа тӀехь йоьш йолу чевнаш яц, ранаш юй, оцу ранашна тӀехьокхуш лелош хилла боху и моз. Оцо и чов ерзарехь гӀуно чӀогӀа сиха эффект еш хилла боху. ТӀаккха микробаш яйар тӀехь болх бо боху цо. Цуьнан 100 грамм, оцу моззин 100 грамм состав дуьйхьна цара расписывать дечу хенахь, оцу юкъахь мел йолу хӀума ирча ю дуьйхьна. И химический компоненташ ю, в общем. ТӀаккха дуккха еша луучунна и материалаш доступный ю, тӀаккха цу тӀехь цхьа кӀорге дуьйхьна кхача лууш верг, цуьнан деталаш йовза лууш волчунна, тӀаьхьа а ваьлла кегийчхьана и шайн дерриге тахана доступный ду. ТӀекхача йиш йолуш ду. ТӀаккха керстанаха Ӏуьйранна, тӀаккха буьйсанна дӀавижале и моз кхаллар, цуьнан пайданаш буьйцуш, и тӀаккха Ӏуьйранна комнатный температура бара моьтту суна, эцу хи чу Ӏайгаций кега а дина, и хи малар, и цо дегӀана беш болу ша берриге пайда, и хьан кийра цӀанбеш хилар, иммунитет чӀагӀъяр, тӀаккха хьан печень юй, печеньна, тӀаккха даганна, тӀаккха суна ца, оцу дукха хӀуманашна инзаре ду, дукха пайданаш буьйцу цара оцу моззехь болуш болу. ТӀаккха Дала эша ма дойла вайна и дуьйхьна. Моз мерза хӀума ю, тӀаккха Ибнул Къаййимас ма-аллара дуьйхьна, малар ду аьлла цо иза, молчун. ТӀаккха мерза хӀума езачун хьалва олу-кх Ӏарбаша дуьйхьна, хьалва хьовла олу нохчаша, но и хьовла мерза хӀума, Ӏарбаша олу хьалванах, и лууш дерг мерза хӀума ю-кх илахь. И мерза хӀума ю цуьнгахь, тӀаккха тӀехьакха лууш хилча дуьйхьна, тӀехьакхарна дика ду иза. Лимонций эдина, юьхь тӀехьаькхча, масалан, юьхь тӀера хӀара дилха хӀума цӀандеш болх бу боху боху цо дуьйхьна. ТӀаккха дийца дуккха а хир ду-кх уьш, хӀинца вай хӀара меттиг дуьйхьна, и детализация шийца, тӀаккха и ша дерриге охьадилла цхьа меттиг яц, цундела иштта цхьа общий барамехь хьагӀ а дина дуьтур ду вай иза. ТӀаккха хӀара жайна яздинчо тӀаьххьара дерзош боху: «فلنشرب العسل للتداوي», боху. Вай и моз молуш леладойла дарбанен, боху цо. «ولنعلم», вайна хаийла, «أن فيه الشفاء بإذن الله». АллахӀ Делан пурбанций оцу мазехь дарба дуй хаийла вайна. ТӀаккха: «ولا يمنع هذا بالطبع», боху цо дуьйхьна, «من الذهاب إلى الأطباء». И моз мала аьлла дара аьлла, я Дала Къуръан чохь и хьахийна дара аьлла, оцу балхо хьо вухатоха везаш вац хьуна боху. Хьайна цхьа цамгар хӀума Ӏоттаеллачу хенахь, хьо лоьраш тӀе вахарехь вухатоха ца веза цо. ХӀинца лоьра тӀе ваха хьашто яц, ас декъа моз мел гӀоле хир ю суна аьлла, оцуьнца ограничиваться ма де боху. ТӀаккха лоьран тӀе а вахана, и моз цхьадолу хьелашкахь дуьйхьна, дегӀан ца мага там болуш хьелаш хила тарлуш ду. ТӀаккха цхьаволчун, масалан, алсам диъча, цо аллергийна цхьа побочный эффекташ хила там бу оцу дегӀехь дуьйхьна. Цундела шен дегӀарехь цамгар йолуш волу стаг иза оцу цамгарийн говзанчаш болчу а вахана, гӀоле валлор лаха а леха, шена тешаме хеттаваллор харжа а хаьржина, тӀе а вахана, цуьнга дуьйхьна хатта а хоттуш, шен цамгарна хӀун дан деза а хатта деза цо, тӀаккха дарбана и моз тӀаккха шена лелор ду-кх цо. «بل يتحتم علينا فعل ذلك», боху, лоьран тӀе вахар стагана тӀедужуш ду боху, шен цамгар хӀума хиллачу хенахь, лоьран тӀе вахар тӀедужуш ду, хӀунда аьлча хьой цхьа хӀумаш хьо нагахь леладан волахь, хӀара моз-м миччахьа кхалла даа йиш йолуш хьа ду. Но ша шен дарбанаш леладан стаг волавелча, ша деш долу дарба хӀун ду ца хууш, цо шен гӀуллакхе тарло дера, лоьран тӀе вахар тӀехь ду. Дерзош боху цо: «ولكن لنا», делахь, хӀара мозций вай дийцина долу дарба леладарехь, «لنا أجر بإذن الله», вайна АллахӀ Делера ял ю боху, «في اتباع سنة التداوي بالعسل». Оцу мозцийний дарба леладаран суннатан тӀаьхьадазарна, и ял хир ю вайн боху, Дала мукъалахь. ТӀаккха кху тӀехь хӀара дерзор ду вай, юххул 58-гӀа суннат ду вай тӀедогӀуш дерг, юха и дуьйцур ду вай, хӀинца вай хан кхачийна, والحمد لله رب العالمين.